Tripura khorangni mokolo buskangni jorao Tripura sarok basawi eba kethang tongui choba khlainani belai nokutuk phaidi abo bahai aborno busungtini chethari nainai leane Bharat hakuplang kabangmano IAS IPS ngnani bagai choba rolai tongo BA pass ngnani sekang class 12 pass ngkhangkheno phiaba Tripura sarok ke BA pass ngbai mani yagolo MA khlai B.Ed rok khlaijani bagai siminche saitok lai tongui tongo hingke a thayo sung srai no sawi mano khoroksa graduate charai eba BA pass charai IAS eba IPS ngai district chaloknani bo pharmani thango phiaba chinti prasarok ke BA MA pass ngmani yagolo bo B.Ed khlai kaisa school ni rung phirngnai siminche ngnani wan chukmung phiaba obo opte ke wan chukmani borni simin opte he wan chumrok chengkha agoro bo phaidi sung Tripura khorangni mangloi bising teisung naine leana abono tumungno sung soi sara thakangke jung thinango yok jak bosong ngani bagai jotton slai kaham kok nango tamo education phiaba Bharat hakotoni education no kare Tripura hastini education bo ahaino corruption balai bangmani bagai education chung serengmani jorawono corruption bo ahaino rung serengnai rok serengi payo chini rung serengnai rok asuk simino wanchugo kaisa hapangni seleng eba buini seleng ngai sebok ngai samung khlainani siminse chini borok rokni wanchukmung a thayo ahaino hai kabangma corruption tubunani bagai Bharat hakutar phanang thung Tripura Hapang phanang thung dal bidal patini mungui tamu kesa kormo kekhrang dal bidal patini mungui employee rokni association sunamani ababa kaisa big corruption no kalayo abono karibo rung srungnai nok rogo ahino student rokni association rok hnei habimani ababo kaisa student rokni phaisingo kaisa student eba rung srungai tongnai rokni bisingo kaisa education no kaisa corruption habimani hai mangpli kalayo phaidi abo popte hai abrobu sung kisa sethrai naine leana hayungo sung phaimani loge buma bufani yagulo sung rung serengmung boruman sung bebak no school no mano school tumung no rung serengnai bisingo kesa kormo kekhrangni dal bidal student association eba rung serengnai association tongmani abo khoroksa student no corruption khlai khibio abo ungkha bisingni kok phatarni kok ungkangke rung phurungui tongnai rokbo ahino rung phurungui tongnai rokbo ahino borok bihik busano kagai hapangni kokno norei party fan 10 20 30 40 50 hazar funding rang ruwei party no pai khibi mani hai klai thango aboni bagai nangmani thairogo hapang borokno transfer khlai roi rohori manya aboni bagai gobang kuk chini Tripura sabari rokni kami amchoi bolong bising rogo rung phurungnai korei engei rung srungnai rokno ahaino rung phurungnai rok 01 02 03 mark man phano class 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 pass khlai roi rohoro aboni bagai tak jeng srai nokjago abo Tripura hastini kok simin Tripura khorang saya bebak India thaini ni kok nono sawo aboni bagai tabuk 2022 ni jora obo ahaino chini Tripura sa engthung eba kabang kok borok rok tongoi tongo application kaham kurung khlai shui box nani phan korei chini tabuk ni generation ni charai rok ni phaidi obo Tripura khorang bukuk bai simin saya jeng manually bo kisa nai lai yana Bharat hakotoni population bebagai Google je record manmani no rogai nai khangke 1.417 billion borok bango of the haiklaino Switzerland ni population no tumung no sung nai khangke Switzerland ni population bebagai 87 lakh siminse according to 2020-21 ni survey ni report no rogai of the haiklaino Japan ni report no sung tumung no nai khangke 12.55 crore siminse Japan ni population of the haiklaino Russia tabu Ukraine by war choli tongnai aroni population Bharat hakotoni population by tumung rugai nai khangke borok bebagai 14.34 crore siminche 2021 ni population ni report no rugai of the haiklaino world ni bebagai jotoni slai phan ganang rang ganang United States ni population tumung no rugai nai khangke 33.19 crore siminche 2020-21 ni jorawo of the haiklaino world is second powerful China ni population no rugai tumung no nai khangke
141.24 crore cement se 2020-21 ni jorao piaba India ni ke 1.417 billion borok kebang tongo haifano se world ni number 1 number 2 ni thayo Bharat Hapang tamni bagi thangai manya engke sing srai no sawi mano India engkha gelegjak full of corruption by 2018-2019 ni All India Survey of Higher Education ni Ministry of Human Resource Development India ni survey ni kokno rugi Bharat hakotoro 19.19 lakh arts ni student tongi tongo apdai klaino 10.54 lakh science ni student tongi tongo te 9.65 lakh engkha commerce ni 8.31 lakh engkha engineer te 2.26 lakh engkha medical science PhD level ni te 10,023 engkha science te paithago 7,160 engkha engineering ni bororok chini Bharat hakotoro only 2018 by 2019 ni bororok siminno tongoi tongo nke obono tumuno sung 19.99 lakh arts 10.54 lakh science 9.65 lakh commerce 8.31 lakh engineering 2.16 lakh medical 10,023 science te 7,160 engineering no plus klaika henke no 50 lakh 92,183 borok siminse 2018 by 19 ni borok siminse sini tongoi tongo asuk lekha kereng India ni borok rok oro kaisa belaino wanathai kok hingkeno Switzerland ni population engkha 87 lakh athayo ordek ni saifano kebang kuk student rok 50 lakh above BA MA pass doctor engineer khalayei Bharat hakotoni borok rok pass engei thango haifano Switzerland nislai kaplai kuk tamani bagai engei manya apte haiklaino Japan Russia United States China asuk technology develop kabangma khlaijak rok bai sului tumuno Bharat hapangni kok sana thangkha hanke Bharat hapang uthayo labor nani bagai siminche chugo hanke sing orono srai bujithai chini education system balaino corruption chung buma bufani yagulo je serengmung manmani thayose sing corruption che mano hanke serengmung serengbai mani yagulo se dal bidal thayo samung tangnani bagai chini reng serengnai rok thango a thayobo thangai borok corruption no thangai khalayo aboni bagai Tripura hastini political no kare Bharat hakotoni political sara thangka hanke Bharat hakotor bai sanamjak sebok rok baino paijagai Indiani political rokbo ahino corruption engei thangmani klayo aroni simin chung tumuna basana hinke chung rungmung simung thayo chung kaham khlai mokol phiogoi bachana nangnai Tripuri khorang kaham khlaino sawai mano class 1 to 5 primary school phanang thung eba 1 to 8 jora ni senior basic school phanang thung kunui kutham rung phurungnai bai simin chung chalogoi chin school rokno chung matongo apte hai khlaino general area ninke khoroksa rung phurungnai rok chalo kaisa subject ma phurungnani no belai tugo aboni bagai general area ni rung sergnai rok hingke Tripura sarang ni chlai kisa rungmung simung kisa kebang kuk no chini Tripura sarok poria phanose pass angai thangmani bagai chini rung sergnai rok phan manya IAS IPS officer angai eba hayuni borok bai batayei himnani phan kerei ingmani kok kelayo khapangni Tripuri takhungtei bukuro opti hai kok tuma sung salbrum brum no romnani bagi chaitogo phiaba jora sungno riani bagi jeng opti hai samung tagai manya phiaba norok bai kereng tongnani bagi Tripuri khorang daily no news update khlai tongo opti hai khlai no Tripuri khorang bai kereng tongnani bagi norok daily news ni bisingtei Tripuri khorang bai kereng tongri norok nai tongo Tripuri khorang